と思う。mina teen üle päeva, ma käin Pugnovski keskuses. Ma saan kõik jut. Pugnovski ütles on mitte midagi. Uus keskus, mis Vene arsti keskus, mis avati 4. veebruar siin Tallinnas. Arst trennis? Ei, arst esimene, tema määrab, mida sa hakkad tegema. Praegu teen. Kes sa väärin kuulnud? Kuulnud on maailmast. Sa väärin. Räägin siin 2 minutiga. Ma olen eluvalt teinud trenni. Ma olen koolis saavatud, ma olen akrobatikat teinud. Siis ma olen spordikassis, teinud kõrgjustikud. Siis ma mängin jalgpalli aasta aega, siis ma läksin seal aega, tegin seal trenni. Siis ma tulin tagasi, tegin karvat 10 aastat ja 19 aastat. Siis lihtsalt karvatiga koosnud asju. Ja ma tõtsin kogu aega, et inimene on siis terve, kui ta on muskelkunnis. Ta on jõudu joosta, järgult ta on tugev ja terve. Ja lõpuks jõudsime sinna maani, et suure trenniga ja pööramata tähelepanu on sellele, mida ma üldse suhu panen. Jõudsime sinna maani, et mul oli immuunsüsteem oli nii läbi, et sall oli kogu nii kaelas, nagu tuu läbi puus oli ma haige. See oli tavaliselt oktoobrikuust, aprillini oli mul pidev köha. Kui köha on, siis teadsin, et 2 nädalas kohe vastu tuli. Oli siis nagu lühike köhanohu või oli pikem haigus, aga korra aastas ma olin nii kaige, niimoodi 3 nädalat ma liikult pikali maas. Sain tuult. Siis mul oli väsimus pidevalt, et tegin tööd. Mina küsilist ei teinud, aga see asja ajamine, äri tegemine, need pinge, mis olid, see väsitas nii ära. Siin koju minna pool tundi pidi pikale olema maas, et koguda jõuda, et minna trenni kõige 7. Uuest olin toju, olin pool tundi pikale. Ma olin nii väsinud sellised. Ja siis mul oli põlv hakkas ära tegema. Mul oli põlvel oli ilmselt liigest kulunud ja kõõlused olid nii tärgad, et ma läbessin kõõlused ära. Mul põlv ei läinud sirgu enam. Ta oli nagu oli venitus ja siis ta nagu oli kõõluse armistunud ja mul oli nurk sees 5 graadi. Kui ma jooksin võidu oma tütrega, siis kui 13 jooksin must kiiremini. Ma ei saanud ühte aga kirjaks panna. Ja see oli kuskil 7 aastat, mõtlesin, et nüüd on siis nagu spordiga ei tõlma. Lõpuks läks mul põlv paista, ta läinud enam kokku. Ma 3 aastat ravisin ise seda arstidesse, mul usku enam olnud. Pidime põlitama, mina põlitada ei saanud. Kuna ma ei saanud ja ma põle peal istud, mul oli lihtsalt põlv kokku, ta oli paist. Ja siis ma üks hetk taipasin, et ma kuulsin seda tegelikult ühe treeneri käes, kes oli Peterburist, kes üle korra, kui ma olin haige ja ei läinud laagrisse, olles treenerina, ta tegi mulle märkuse, et miks ma siis nagu viilin. Ja ma ütlesin, et ma olen haige, et see küsis mu käest, et kas ma söön kõike järjest. Ma ütlesin, et ma söön küll kõike, ma ei valima kõike, ma ei ole ka priisinud. Siis ta tegi mulle märkuse, et seni kaua, kuni ma söön kõike järjest, et ma ei vaata enam suhu panen. Nii kaua ma jään kaigeks. Kui see inimene poleks olnud mulle nagu selline lõgupeetud isik, Venema koolis ei pea trener, minust vanem asjalik inimene, poleks võimalus ära hästi, siis ma poleks kunagi, võibolla praegu oleks hakkanud uurima, aga seal ajal ma poleks uurima hakkanud seda, et kus on võimalik ennast sellest söögist täis küüda. Iga idapäevast söökid argides on võimalik jää kaigeks. See on tähetamatu. Aga siin ma tekis küsimus, et kõrse moodi ma siis saan ennast süü haigus. Ja ta ütles, et Raivo, see on nii pikki jõtt. Arvutan täistele kõik, hakku uurima, saad teada. Ja ma tekis küsimärgis. Ja kui ma läksin koju hakkasin uurima, siis tõitmise kohta, siis ma mida rohkem uurisin, seda rohkem võtsin peast kinni. Siis on aru saama, et mina mis tegelikult söön. Siis oli veel, lõpuks oli seal maal, et kui ma jätsin magama, siis mul südamas klõppis, eriti vasaku üle peal. Ja ma vaesti kõvasti, ma osa emasin üles ja mõtlesin, et mis sama on, et südab seisma arstise poole. Teine rohkem ei ole südamas. Pitsin parema külje peale ja magama ja hommikul ärkama käed surnud. Paasend.
süüdi oli keegi teine, miski teine. Käsiilmselt oli kõhu oorma, kasid ära. Aga see kordus pidev on. Nagu. Ja lõpus, kui ma rääkisin sellest ühele inimesele, siis tõtsid, kuule, sa võib sporti teha, sul võib olla süda tugeva, kui sa sooned on umbes enne. Siis tahtis on aju või südame ravandust on nagu pisike sammuka. Et ühe korda juhtub. Ja kui praegu vaadata sporti, kui palju on olnud jalgpallimänge, korvpallimänge, ma kuulen aasta ühe aasta kogu, kus keset mängu ma olen jalgpallu kogu kokku ja kui jooksu aeg, südame ravandust võitub. Et see on sportimine. Et sportimine ei tähenda seda, et kui inimene teeb trenni, siis ta nagu hoiab ennast nagu jõuga, nagu tervena. Tegelikult on vaja terviseks palju asju. Me teame seda, et üks on siis toit. Teine on vesi. Kolmas on siis keha puhtus. Mis see veel on? Ja nii, see on siis nagu mõtlemine ka, et võtta korras olema. Psühholoogia, pole eesti keel sõna. Rääksin toidust siis, et kui me hakkame vaatama toitu, siis... Mida siis teevad spotased üle kõige? Olete kuulnud, et mees peab liha sööma, kui mees liha ei söö, siis mees kukub kokku turbu pikali. Ma olen enda mõnitsi kuulnud nii palju, iga päev kuulen, eile kuulsin ka. Et mis siis on, et on vaja valku vaja. Vaja valku. Ja inimesed teavad, et see on liha palju, et saab palju valku siis. Aga samas valk on siis see aine, mis meid ehitab, kivikeselt. Kui me sööme palju valku, siis me saame kivikestega kaasega muud prahti, mida me tegelikult vaja pole. Ja me teada, et suur osa energiast kulub tegelikult ära selle sama valgu seedimise peale. Et kui kuute kätte, et kui valk seedub, kaua ta seedub, mis te arvate? 6 tundi. 6 tundi, ma pakun ka. Kes räägib 2 tunni pärast, et sõige kõht täis 2 tunni pärast, sõige vetsis, võite nad odake. Mille sõite? Kui te sõite puuhilde, sõige tunni pärast. Sõite rohelise juurikaid 2 pärast. Sõite kalased 1 tunni pärast, aga lihalises 6 tunni pärast. Ja nüüd kutsuge ette, inimene tuleb tööd koju kell 6 või mina. Tuleb koju, tal kell 7 trenn. No 8 trenn, mis on. Sõib kõhu täis. Võtab liha, kartulit, võtab kõiki salatid, kõik täis omale, kompersioni. Kõike rohkem, et ikkagi kõike saaks enne. Ja siis ta saab selle liha ja ta saab trenni. Aga ta saab trenni, kui me 2 tunni pärast enne või heal juhul trenni 1,5 tunni pärast. Ja ta saada valku. Ta saab trenni, pingutab, tema keha häälestab selle peale, et lihased teeksid maksimum pingutusega tööd. Aga mida ta keha teeb tegelikult? Siirib liha. Seedi ka, kui sa sõid kartulit liha, siis on see seedi üsna. Jah, seda ei nii ole. Põhimõtteliselt teha mahu tegeleb alles selle lihaga, ka prostin hiljem. Aga inimene tahab, et ta pingutaks maksimum suurima koormusega eesti keeles öelda. Et sa saaks ennist saavutuse. Lähme loogikesse. Kas on võimalik, kui me keha on 2002 tegevusega, üks energia on maos, seedib liha, teine energia lihastes, pingutab, ei ole võimalik. Järelikult kahestunud juba trenn ise näitab seda, et inimene pool jõudu ei saa trenni panna. Kõht on alles hea teis. Mis rääkis Kalle veel õigeti? Inimene sööb valku, aga inimene ei söö ainult valku. Ta ei söö juba ainult viidu prae lihe ära. Või ta paneb kõrvale või kartulit. Kartul paneb makaroon, ütleme. Võtab südiõsikud kõrvale. Jahukoostel. Jahukoostel on ka süsisik, jah? Teaks jahukoostel. Mis see siis on? Kui need kivikesed, mis see siis on?
see on energia. Et selline on, ütleme niimoodi, autokeeles on bensiin. Bensiin, mis käivitub siis auto. Ja üldjuhul, paljud inimesed räägivad, et neid üldse huvitada tervis. Et neil on tervis nii korras, neid üldse huvitada, mis on. Et nad naudivad elu, naudivad maitse, naudivad kõik, mis on, et nemad edasi piira. Aga inimene ei mõtle, et see nauding ei ole mitte selles, et kõht täis süüa, siis poole päeva pärast ole kõht väsinud ja õhtel läbi või pikal veel olla. Aga kokku oli maitse suus, aga hea on, et see on nauding. Või nauding on see, kui sul energia on nagu nii tugev, et sa saad kogu aeg olla elus. Ja kui ma räägin nüüd autodest, siis hakkad aru saama. Oma kehast on keha nüüd huvita. Ma ütlen, et kui tasub kasvatama auto, sõidate ringi seal väga 3 aastat, auto on uus. Ja te muud ei tee üldse, millest teha, kui on uus auto, panete mesiini sisse. Pentsu vanad vastu, näidib küll. Saab sõita, saab küll, kaua. Ja 3 aastat peab vastu. Auto iga on kui palju, noh, 16 aastat enne. Läheb rohkem. Noor põlv kestab, keskiga, ise kestab enam. Ja sa samuti laadad ka, et kuni nad oma tervisest ei hoolitse, toituvad kõike järjest, sõjad kõike järjest, selline tervis peab vastu ja kui nad hakkavad jõudma keskikka, siis ainult bensiini tankimine autosse. Kas süüa saad ise esikuid, ütleme. Kas see kohti heaga või ilma, aga kui põhi rohkem selle peal, siis tegelikult sellest bensiinist kehal ei viisa enam. Keha tahab tegelikult saada toitained. Ja nüüd kui inimene võtab neid koos, neid asju, siis tekib selline tulemus, et see võtab nulliga. Kes teab, miks? Peeter asja kalle tead. Sellest, et kumbki see tura. Me keha on niimoodi loodud, et need viljad, mis on valmis kujul, seal on igal pool sees nii süsivesikud kui valku. Kui toorus on nad kokku pead niimoodi, et nad on õiges vormis, nad omastuvad. Ja kui inimene hakkab ise kujundama siin oma söögilauda, ta hakkab panema kokku asja, mida tegelikult kunagi loodus koos ei kasva. Siis inimene rikub ära oma selle toimingu ja tema magu läheb riist välja sellega, et ta magu on segaduses. Et kui valk nõuab nüüd happelist maahapet, aga süsivesik maus ja seedub üldse, ta vajab arvutelist keskkonda. Ta läheb maast läbi kiiresti ja läheb kaksesõrmikusse. Kaksesõrmik muudab sa viis aluseliseks ja kui süsivesik on aluseline, siis tegelikult seal läheb väga kiiresti ja läheb soolde. Kui see nüüd selamine on happe ja alus läheb kokku, mis see on? Null. Kumbki kõrvaldab kumbki. Söökeb seljamata, läheb käärima, läheb mädanema. Ja see, mis on ära mädanenud, mädanenud sööke rakud ei omasta. Ei ole võimalik. Ja mis siis saab selle söögist üldse? See söök nüüd jääb hulpima meie kehasse. Ja kui ta on toores, siis on veel hea, et märkud saavad aru sellest. Aga kui ta on kumb töödeldud, siis tekib üks aga. Kus aga on? Kutsen kätte, et me keha rakk on nagu väike laps. Väike laps, kes teab, et on tulemas olnud kolja ja toob teile, ütleme mingi asja. Paps saab kuulnud ära, ütleb, et kuule. Tuleb siin keegi kontrol koolja, tead kõige koolet, tean küll, juhus tahtu võtada alt see asja ära. Ja nüüd see koolja läheb joopärast täis õhtul. Hommilku ärkab nägu on paises enne. Ja nägu on moodunud. Võtame, et see koolja nüüd kallab omale näkku kuuma vett. Nägu põleb ära. Ta läheb lapse juurde teise näakoht. Ja saab tunne pärada. Väike laps kaastane korras oma kooljat näinud enne ja vaatab enne lakrast, et see pole koolja, ütlema lahti teust. Mille asja see on? Sest kui toit on moondunud, alkohol oli üks näide, inimele päisitavad ta näinud, siis palju hoog. Aga sama asja on see, kui me söögi ära keedame, söök moondub ära, ta pole loomulik enam, keha rakke tunne ära teda. Kui ta oleb makku, siis see kuum tõeldud söök, on nii moodud, et me magu ei tea, mis asja millega tegemist on. Ja ta jääb seda kääritama sa sööki. Ja lõpuks läheb sa söök kaksesõrmikusse,
kaks sõrmik võtab vastu selle küsib, kes see on. Ta on koolja, et ei ole koolja moodi. Koolja oli teist nägupist. Ja kaks sõrmik hoiab seda kinni. See koputab osa siit sisse, ei pane koolja. Ta ütleb, ma ei tule seda ära, valga otsegi koolja või. Lõpuks tuleb uus sõik peale kolme tunni pärast. Ta hukkab selle, tuleb uus mees, tuleb Misha, lükkab koolja ukselt ära ja Misha teisma sinna, looma sisse mind. Ka teist nägu üldse, ka ära moodunud. Ja lõpuks on niimoodi, et rakkude tunne toitu ära ja luba need sisse. Mis siis saab neist toitudest? Surutakse su kehasse kogu aeg. Toit surutakse kehasse ja teine tõmmast hakkab toiti imenduma. Ja see imendub nüüd verre ja siin, kui siin on verre libed meil ujuvad verre tõmmes, siis toitab siia vahel hulpima. Söök, ütleme kõigi nimega. Söök on siis see, mis on ebaloomulik toit. Ujub järjest, ta läheb rakkudesse, aga rakkud ei tunne ära teda. Lõpuks on niimoodi, et kui ta siis läheb puhesse, kui ta on rakud, siis see kuum töödeldud feedimata söök jääb siia vahele, umistab ära kõik rakkuvahel sõderiku. Ja jääb ootama aega, millal maks on välja laagerdud. Lõpuks maks. Pingutab täiesti õhust, inimesed katsub teha maksa, maks on tursunud, autub enne. Mul oli kummagi. Mis iga on. Siis arst ütleb, et sa saad palju rasvast sul pole enne. Ainult, mis arst ütleb. Ja arst kund ütleb. Ma kellegi nii öelda. Ja maks tahab seal kõik ära puhastada. Ta on hari käest ja kõik võtab kahte lehte selle välja, aga tuleb rohkem kui peale kui. Inimesed õht tüüseb jälle sama asja peale kui. Tule muutub peale selle sama olust. Ja lõpuks ei jõua enam. Inimene läheb sauna hea meelega, et ta vigistada aitab ennast, jookseb trenni, seal on kerge trenni minna uuesti. Vigistab välja, sest palavaga avanevad higi näärmed ja siit tekib aru välja pääs nendele higiga. Tuleb välja, meeletu räige ais, kõik vedaneb siis. Higi aiseb, mis aiseb tegelikult? Aisevad pisikute välja aitid. Kõik kääris on sees, siis see on pisikute töögilauds. Pisikud toituvad, teevad siin oma äda enne ja see kõik aiseb, siis tuleb higine välja. Ja on vigistav inimene. Sauna teeb, kolm messi seksib ja spordib. See on aga üldjuhul ei higi ega maks ei jaksa seda välja viia. Kui inimene sööb kogu aeg, kolmudel on mööd, inimene on kõht tühi jälle. Sööb siis vesikuid, tühja sööki. Rakkud ei saa sealt valku. Ma pole rääkida vitamiinidest, mineraalidest. Ja kuna need rakkud on tegelikult näljas kogu aeg, rakkul on kogu aeg suur lahti, küsib anna süüa. Siis inimene sööb kogu aeg sama asja kogu aeg. Kas siis koos või paneb rõhku saiale, suhkrule, riisile, kartulile. Saab siis vesikud, saab bensiini. Läheb käima ilusti kõnib ja rakkud küsivad, anna meile aineid. Meil on vaja vitamiine, mineraale, aminohappeid. Inimene annab tale bensiini jälle. Auto laguneb, auto on juppe vahetada, aga inimene kallab bensusisse. Mis ta võik ütleb? Võtta võib-olla pärast. Ja kuna inimene sööb muudu juurde sama asja, siis keha umistub aina rohkem sellest asjast kõigest. Umistub, mis juhtuma hakkab? Inimene hakkab kaalu korjama. Tekib selluliit, tekib õlle kõht, tekivad pekivallid, sangad igal poole. Lõpuks inimene hakkab käima ja koormaga 12 kilo juures, 24 kilo juures, 36 kilo juures. Küll mul on suur mees, et kaaluks 80 kilogrammi. Ja sellest meest ennast on 70 kilogrammi. Ja üle on mürgid. Mürgid. Inimene annast on mürgist meest. Suur mees, mürke täis. Kõik on täis seda seedimalt ollus. Ja kahjuks keha jääb see välja viia. Lõpuks see inimesele läheb maksa vist välja. Noh, selline aeg ei ole. Inimkeha on nii võimas. Ta peab väga kaua vastu. Aga maks viisub abi. Küsi abi, et aidake mind. Põrn hakkab veel verd puhastama. Põrn läheb riist välja. Lõpuks tuleb mängu neerud. Üks süsteem on nädas, teine süsteem hakkab abistama. Ma tugun sellest. Ja lõpuks hakkab neerud tegelema mürkide välja viimisega. Aga mis need neerud on? Neerud on filter. Ja kui tuleb vastatama kalli filtri ja hakkate võtma siis kuskilt kraavist seda sodi vett. Savast vett koos liivasettega. Hakkate kallama filterisse.
see filter on mõeldud aastaks teile, aga tagab teile umbe kahe nädalaga. Filtrist pole mõeldud panna vett, mida sa oleks sami kraamist koos ettega enne. Vaid seda vett, mis on juba filtreeritud, see kraani asi. Ja kuna neerud hakkad tegema asja, nagu toimingud, mida nad ei pea tegema, siis neerud läheb päris välja. Neerude ülesanne on mitte puhastada verd seedimata osadest ja mürkidest, vaid neeru ülesanne on puhastada verd keha tegevuse jääkidest. Ehk rakk toitub ja rakk välitab jääkained, mis on siis võrreldamatu suur sellega, mis see on. Ja see rakkude aine tegevuse jäägid lähevad läbi neerufiltist, aga need lähevad neerud umbes. Nüüd inimene on üle numbes, neerud on umbes, maks on umbes ja ta lõpuks püüab teha trenni, aga 100 aastast, 100 tagasi üks inimene, Albert Ehret, oled kuulnud mäest. Samade ajava. Kes hakkas rääkima seda, et kõige ohtlikum asi siin ilmas on inimesel lima. Ta pani juba kõik veel valemi. Et see, et inimese elu võrdub siis võrdub ka ei, elu äkki life siis võrdub see miinus R see on siis nagu kupuskiline energia ja R on siis takistus ajas. Ta rääkis lahti niimoodi, et inimene sünnib siis, tal on elu, on antud energia ja inimesel on võime saada energiat juurde kosmosest ja mis see energia, mis tal on tal inimene elab nii kaua, kuni see energia on suurem kui see energia. Tuma näitan autoga. Kas teks nii kõik olema? Autoga. Et autol on kirjandus. Mõne sõttes, et olen ei saa hakkama sellega. Et teile on räägi niimoodi, et kui see sõlk siin kuum töödelda, siis muutub see kvalt tasandil muutub ära, see toit nii palju, et kui ta muidu on orgaaniline, siis ta muutub anorgaaniliseks. Et toimub kvalt nii hea, ta saab kuumust, ta muundub ära ja ta ei omast enam. Lisaks hävine fermentid ja mineraalained ja vitamiinid. Vitamiinid hävine. Mina ütlengi, et saapad alduse jõuad, et praevad selle muna ära, see nüüd krõbeda pähele, et saapad alduse jõuad. Ja räägime siis veest enne. Inimene prinni. Ja nüüd on see, et ta joob koolat enne. Võtab kaasa omale koola, võtab kaasa mingi spordijoogi, kus on täis mingi kunstvärve. Suukurt enne, tõmab kohe selle hapesus alla. Läheb jooma seda, aga ta tahab vett saada. Aga apele just üles, et sama käest apele. Mõtlen ka apele palga, see peha ole palga. Jah, selle mõttes. Et inimesel on vaja tegelikult saada rohkem hapnikku tennis. Aga mis paneb hapnikku edasi? Vesi. Jah, vesi. Kui veri on paks, siis kõik veri on libelt kleepuvad. Kleepuvad kokku. Need, mis kokku kleepuvad, need ei toimi enam. Nad saavad anda hapnikku, ta on tegelevad lahti saamisega, saaks lahti üksidest. Ja mida vähem on vedest plasmat, et saaks hemoglobiin hoida rahulikult ringi, selle vähem on inimese vedest hapnikku. Ja kui inimese vedest pole hapnikku, järelikult ta pole võhma. Ja kui inimene läheb trenni, ta veri pole piisavalt vedel, siis inimesel võhma ei ole midagi ette seda trennis. Hinga kinni kogu. Ja jällegi, kui inimesel on soonet samasugused umbes kõigest sellest, kes sööb margariini veel enne, plasma asja sööb, lapib kokku oma kõik kapilaarid soolest ja täis enne, kes palju omega olme sööb, siis piisab ühest trombist kohtuvad siis nagu see umbes ära soone tromb enne ja toimub mis?
pidupäev enne. Üks inimene päev veel lauda. See on rabandus, aja rabandus. Ei tohi minna trendi omate veega, sellepärast, et võib juhtuda see, et lihtsalt piksub tromb ja inimes oleb ära linnis. Aga nii on juba see haptik puudus. Ja verd veljada ainult vesi, mingi tablet. Mitte aspiriin. Või see midagi teist on reklaamid ka. Ja kes mõtleme aspiriini või siis mõtleme, et siis kui aspiriin asendab vett, siis mingi duši ole aspiriiniga. Käikegi duši aspiriiniga, käikegi, mis ei oota selle siis? Noh, keha puhtus rääksime enne. Et õhk siis, et mitte keegi pöörd äärma sellele, et saad sama see hemoglobiin saaks ka terase japniku siis. Ja inimesed tegelikult ju hinga üldse õieti. Hingamine on amatöör kunst, aga raske kuulutada siin seda, et inimesed elavad kodudes, mis on täis laminaatparketti. Need moodi katted on sünteetilised, teil on riided on sünteetilised. Ja see kõik, mis on, kõik hõõrdub, kõik kulub, tekitab mikrotolmu. Et see mikrotolm on kõik sünteetiline kannapida plus vahendud. See on mis? Energiakadu. Ehk vaba radikaal. Inimene hingab sisse päevast päeva tolmu, mis on täis vaba radikaale. Inimene sööb päevast päeva, seal kõik ära keedatud tolmust, mis on elutu, on täis vaba radikaale. Ta jõub vett. Ja kuna see tegelikult ka õhk, õues on väiksem vaba radikaal kui sõib loos. Aga ta on tegelikult veel taeg ära võtnud, inimene jõuab vett, mis on täis vaba radikaale. Et inimesel kehas on ülekaalus kõik see, mis võtab ta täna energiat. Ja kui inimesel peaks olema tegelikult eluenergia on miinus, siis inimesel päevast päeva vesi toikud õhk. Noh, maal kohas õhkupalla on seal veel kuski miinus ka. Puud hingavad annavad juurde seda. Inimene laeb maha iga päev oma eluenergiat. Laeb maha. Ta on niigi energiat ei ole, ta on koorem kaasas enne. Kelle 25 kilo, kelle 65 kilo, kelle 2 kilo mind enne. Ja lõpuks on tal pole mineraale, pole vitamiine. Tal on keha, on elutu, kui võitlus käib. Fermentid ei saa keha uuendada. Tegelevad selle jamaga kogu aeg enne. Ja energia läheb kogu aeg auks seise ja kogu aeg läheb võht välja. Kumb tühjanud kogu aeg. Ja lõpuks on inimene 60, tal on kumb pool tühi. Ma peaks 200 raama. 60 kumbol tühi on. Kui ma olin jõudud oma, 80 nii on. Liga vähe. Et ärge ajale segamine kahte asja. Üks on siis nagu bensiin, mis läheb paaki ja teine on akku laeng. Et kui akku on tühi, siis auto käime lähe. Paakud täis olla. Aga ei lähe käime tahtes. Nii et me peame hoidma ka seda, et me peaksime vaatama, mida me siis anname, mida me võibolema oma. Kus me elame? Keselt linda, me mõnis õhka saastunud. Siin pole nii suuri tööstuse muidugi, nagu Hiinas seda igal pole, inimesed käib maskidega. Aga kas modellid ja filminäitlejad oskavad hästi toituda või? Nad ei räägi teist näitleda. Nad arvavad, et nad toituvad hästi. Et nad on nagu vanast peast ka päris head. Eesti näitlejad on küll koled, et te nagu teda. Ei vaata. Kui küsid inimeste käest, et kuule, kus sa toitud? Ma toitan tervislikult. Nad ei tea ikkagi. Mingid haigused on ikkagi. Äkki on siin aitleja ka surnud ja siin leinud. Sest inimene ei tea, mis tunne on olla terve. Pole kohvetsele maagi. Nad näitlevad nii hästi, et nad on nii terve. Kõik me näitleme. Kuule, kui me viieaastane mees tegelikult ei usede vammu, aga ikka näitlevad, et ta on nii kõrge mees. Kuule, et ilu oppe teevad ka nii kuni. Jah, me tööge teevad. Nii et pöörake tähelepanu sellele, et mis kreemide kasutate, kui palju teil on mürkained. Kui sellest on vähe, kui kõigest on, inimesed märjavad oma vähe kosmeetikat, kasutate šampoone, märjavad oma igasugused kättekreeme, hulle pulkasid enne. Et nad ummistavad oma keha veelgi rohkem ära selle nagu raha kaudu veel. Ja lõpuks kõik mis koju toovad. See kõik kulub tekitab peentolmu ja kõik peentolmu täis vabu radikaale, ehk siis sünteetilist tehniku tolmu, mis siis umistab ära kopsul uuesti. Ja noh, inimene saab ühe löögi veel sealt. Ja siis muidugi mõtlemine.
järgmine asi on see, et mõte enam ei toimi, kõik on lühises, energiat enam ei ole enne, et mõelda üldse. Ja noh, B-vitamiini pole ka midagi enne, aju vajab kõige rohkem, sest siit on kõik on ära keidatud, tühja läinud. Ja läheme sinna maani, et kes tegelikult peseb käsi, kui võtab õuna. Ma näin, kui on aagena, kui tuleb inimene õuest, et püsib hoidele nõuna, võtab see ära õuna. Keegi küsi, kas pesid ära õuna. Teite ka, et oota, ma pesin käed enam ära, nagu õuna võtan. Inimestele on see nagu tühi maa kõik. Aga inimesed on täist parasiit. Uskumatu, et need tegelased, need pisikesed, pisikud, amööbid, ussid, pärmseened, kui kontrollivad sellist suurt elukat kahest nagu inimene. Nemad kontrollivad siit. Kõik. Ja kui inimene ütleb, et aga mulle toor toitu sobi. Ma proovisin, mul oleks kõige vaatiline. Mul oleks pakkas paha. Siis kes süüdi on? Süüdi on see tegelane, kes nii pisike. Kes suured elab? Suurestikus. Looja pole olnud inimest eraldi. Tavnes on inimene, kes ei saa toor toitu süüdi. Merle saab. Vaade saab. Mikki ei saa enne. Pole meil vahele vaadud lihtsalt. Kõik on mees uus. Kõik. Kõik loomad saab toodu hitu. Ela niimoodi, et selle saab toodu hitu süüa, selle pull ei saa enne. Erinevad on. Miks niimoodi? Ei ole. Kõik on nüüd ühe puuga pandud. Aga inimesed ütlevad, meil on kõik erinevad. See on mingine butafooria teatud inimesed. Erinev on soolestiku eesti keeles öelduna pisiklik keskkond. Kui inimene sool on täis kolibakterit, siis ütleb, anna mulle lüha. Inimene nad tole toorast salatit, või see, mis sa valitsid on, teeb kõhu lahti. Ütle, ma ei saa seda, lükkab välja kõik. Inimelt, oh, mul ei soovinud seda toorast salat, ma pean liha sööma. See on liha edasi, aga see tegelikult on ägutatud liha. Ussid on vaatavad ka võib-olla rohkem liha ja hapukoort ja piima. Tegelikult lastele ei meeldi ju liha, aga vanemad sünnivad. Just. Ma tahan öelda, et jälgige lapsi. Kui te lähete lapse kõrstada ja panete tal ette prae, kus on siis kartul, liha, muna, salat, enne, vaadake, kas saad laps sõbra ära? Laps seal juhul pole tõesti, kas sõbra kart oli, võige oli. Ja mingi kiinerit. Sõbra ühe asja ainult, ei taab ära minna. Ja saab riiga tema käest, see on kõik ära. Ja sellega rikub ema ära lapse loomuliku taju, kuna laps sõbra ennast umbe. Aja umbes lõpuks lapsed ära aru, mida teeb, ja laps järjendab ema, saab kõik järjest ja läheb kaiiks. Kõik on makstud. Jah, kõik on maksutud, kõik on pärast pidu. Antakse limonaadid ja laste sünnipäev, et ikka paneme limonaadi kudeli lahti ja tõpik nagu ei pool võida šampuse kudelit. Ma räägin vahepeal enda põllast. Kamera mängida. Et mul oli põll, ma rääksin, oli 0,7 kraadi. Ja ma jooksin seda joost ja mõtlesingi, noh, et mis ma olin. 7 aastast, et aeg pensile minna, et kert võtta ja ma enam jooksin, et pole vaja vasta ja jooksin juba. Ja nüüd ma nagu tegin trenni vahepeal, noh, niimoodi ülapeada rohkem. Aga põlle ma ei tahta eriti liigutada, ta oli mul korras. Aga ma tean, et ma tean venitama hakkasin. Ma olen korras pandi ära. Ma lõin jalaga enne üles väga hästi enne. Praegu ma olen siia maalis, ma pole venitanud enne seni aastat. Ja ma tean, et ma venitama hakkasin, mul tekib alati tekib see, et ma hakkab kõhulis venima. Ja see tuleb au sisse jälle. Aga me keha on nii tark, et ta nagu ütlebki, miks inimene on puline. Kui laps venib hästi, suur inimene läheb puiseks. Sest keha ütleb, ära venita, sul pole kaitsu, mida sa oled pooleks. Inime ei, ma venitan ikka. Venita, tahab ennast venitada. Ei ole magneesiumit. Inimene on puine kõik. Inimene tahab venitada, painduma hakata. Keha ütleb, ära venita mind, ma ei paindu, ma rebenen. Inimene venitab ikka, rebestab ära lihased. Siis ta venitab hakata, ta on ahilise kõõnused, kõik asjad on. On nii kaltsemid kaotanud, et palga räni ka annab sees enne. Inimene venitab ennast, tõmmab kõrse rämet tekib. Keha ütleb, ära venita mind, ma olen kõik kaltsem ära andu juba, see happele kõik. Inimene ei saa aruna. Ja lõpuks ongi inimesele rebenev kõõlused sidemad. Kõik rebenev, sest inimene ei saa aina venida. Sest vaadake, kui on mingi asi paks on enne, kõik välja mõeldud. See kõõlus kannatab sellist koormust. Kui inimene tahab rohkem paiduma hakata, siis ta kõõlu peab peenemaks. Ta venib peenemaks, järelikult ta peaks olema tugevam, siia peaks rohkem kaltsiumi juurde panema. Korda väikste, ta peaks olema sama tugevam, ta peaks olema tihedam. Kaltsiumi peab kuskust võtta, kaltsiumi jääb kogu aeg vähemaks. Samuti räni ka ja keha ei saagi paindu tulekul.
isegi ei ole ju moes, et vanad inimesed liiguvad või vanad inimesed peaks hästi kuine olema. Muidu on imelik, kui see üldse liigub. Selle kohta mõtlen niimoodi, et kui laps sünnib, on ta nii pehme, et panada kahe korraga ta nimi, kui ta naabidi, kui ta lahed enne. Sa oled sellises hea, see on elu. Sobi juppata ja nüüd selleks elektrit. Mida palju oma inimene, seda rohkem liigub energiat. Mida puisemaks ta jääb, seda kirjame ta selle kaudu. Mõtlemises kinni, et kes on nii tugev, et hakkab ikkagi liikuma ja mis siis, et sõbrad ütlevad, mis on imelik. Kuulake sõpru. Ja ma siin hakkasin lapsed tegema lõpuvasti ja mul hakkas kõik kohal ragisema. Kõik ragises. Ja nüüd see oli sügisel nüüd. Ja ma saan aru, et see, mis see liigu, see kõik soodub. Mul oli see jalg oli nii soolu täis, et nagu lööke tegin kõik kõks, kes kohal ragisem, et läbi ja lööke. Kulame õstesse. Pool liigutanud jalga ja soodub ära. Kuigi ma saan koos toitu, soolud kogunevad ikkagi. 3-4 päeva hiljem ma kardus raginud ära. Ma hakkasin venitama ja Eorpa venitsin, ma oli põli vaige. Võtsin MSM-i kuhjaga, võtsin Reksiko infrakoori, venitasin ja kui ma läksin Brasiiliasse, mul oli jalg oli päris hea juba, aga pandju oli ka parem, aga ikkagi ma tundsin, et kui ma venitan, mul hakkab valutama, läheb üle jälle, päevaga läheb üle. Ma tulin tagasi Brasiiliasse, ma venitan, ma olen jalgi valutanud. Ma venitasin oma selle nurga. Kuule, jõhku ei ole teil. Mida? Vaad, siin ees on see pult, ma tasub panna, ei tea. Ma ei jõhku. Et pöörus nurga venitasin pikemaks ja mul ei põlg vaindunud. Niimoodi, et ma saan venitada, mul ei ole olnud pärane. Sest ma panin juurde ränni kogu aeg ja panin juurde kaltsumi. Et kõõnus sai venida, kuna sai tooraineid juurde, et ta sai seda ära venida. Ja mis eriti hull on pärnu seen. Kui ma olen poodi, siis ma olen tahanud, et ma ei saa poodi minna. Ma olen tekib ahastus, ma olen inimesed sõivad seal poes, need korri panevad. Ka paljud tuttavad, ma räägin, et pärnu on ka kahjulik, ütlevad, jah, on küll, jah. Ja läheb poodi, ta sai ja sõivad pärni ära seen. Kõik läheb kõrvust mööda nagu. See inimestele, aga miks see? Ei teate, miks või? Sest sa nagu raadio aama, kujutage ette, ta öeldakse, et homme räägib Raivo FM-aine pealt räägib tervidest enne. Ta koju panete oma ultralöölaine mängima enne kuulata, aga ma ei kuule midagi. Sest see jutke siit üle ja te kuulate siit enne. Siis ei ma olin palju pürginud veel. Ja inimene kuulab küll, et tal kohal ei jõua, sest tal lained käivad altpoolt läbi kõik. See on pärmi. Öelda, see on kandiina pärm. Ta elab seest, ta sööb teist seest poolt. Ei muutsüsteem võitlus sellega kogu aeg, võitlus, liigiga võitlus selle jamaga kogu aeg enne, sellega võitlab kogu aeg. Pisikud on sees nii kõik, toidulaud on nii rikkalik. Siin juba, et sa ei saanud sõpradega läbi, siis pakub torti ja siis sai sööki ja siin alkoholiga, et ma ei kutsudki seda. Kas seal on sõbrad sellised? Et see on selline ühiskonna kompestik. Sõpru vaheta siis? Minul ei olegi, mina olen samasugune nagu sina, aga et mul on vajunud sõbradest. Ütlevad nii, et noh, et ma ei saa, mul on ju sõbrad nii täpselt, et siis see kundi täna natuke. Et mul on... Lihtsalt sõltumus. Et ma ei käida sest seltkond, ma kahju vaadata, kuna see inimene avitab, mina lähesin seltkond enam. Mul on täiesti kahju vaadata. Ma küsin, kas te joota alkohol, mida sõita enne, kui sõita mööva, siis palju õnne teie, ma ei tule. Noh, nad peavad siin vaellaseks, et sa jooli minust. Vaad, see on see mõtlemine, mida on, mõtlemine. Et vaadake, kui siin on labürint, on ju, labürint, näete, ma joonistan nüüd sinka-munka, siis on üks väljaväe labürint, ainult üks väljaväe. Ja ma tõin välja siit. Aga see, et nad siin uue ekslevad, on ju, see on nende mure tegelikult. Mõtlen, et sinna väljaväe tuli siia ja kes seda tulla, siis paarsin välja. Kalle tuli välja, on ju, Peeter tuleb järgi, ma tean. Kes seda tuleb ekslega? Ma ei kõige tagasi mõnema, sõprad ei võtama, kolge, põdan teie tagasi. Võtan nii välja, tahtu tulla. Siin on välja pärast, tulge siia. Näete. Taine maha ei toorda võit. Aga need peab ikka selgitus tegema, võtsin. Ma teen seda kogu aeg. Sa tegid selgitus, mina võtsin kuulda ja on nii või. Aga või ei taha kuulata. See sõltub nii palju asjadest, et nii või. Aga suudu huurida täis inimesi. Operatsioonisaalid, lõikesaalid on täis. Poliklinikus on kolmud järjekord. Küsin, mida te teed No kui nad ükskord tunnetavad seda jõudu, mis on tulemas, siis muutub. Mul ei ole muuta hea, kui ei ole eeskujuks. Ma teen ise trenni hakkas tegema selle pärast, et inimestele teha kuus panelikse ette see, et mina
rohusööja olen tugev kui teie lihasööja . et ei puhu mind turu pikali . mul on palju parem vastupidavus , mul on tervis palju parem , mul on energiat nii palju , et ma võin pöörata magamata olla ja lähen järve peal trenni , kombatist võtan kätte 2 kilost autrit ja teen trenni , teised teevad ilmavad , et sa peaks seda teha . ja ma olen murusööja . ja see pärmseen sööb glükoosi . inimesed ostavad , kulutavad palju raha ära küpsiste tortide peale , et saada magusat , aga et osta omale vett , kuskilt 7 päevas läheb , nüüd raha pole , onju . pärmseen küsib ju raporti kogu aeg , tulkud küsib . ja lõpuks see pärmseen sööb glükoosi ja ta sööb ära liigese seest glükosamiini , mis mul oli . hakkab liigest kuluma ja inimene varsti juurde maksab 200 eurot , saab oma süsti sisse sünteetilise glükosamiiniga , mis 6 päeva pärast siis ära haitub , onju . Ja ronkab jälle edasi . või sööd glukosamiini , mida söödab veel seda pärmseent . jah , just . ja sama näide , et inimesel on parkett on kulunud ja kõik on nagu liivana , noh , ütleme mingi kontserdisaal . käib külalistel , et saabastega , kõik on liiva täis , inimene ütleb , ma tahaks parkett ära lakkida , ma ütlen , palun laki , onju . aga ära pese pärandat ära . laki koos liivaga õige ära , laki ära või . mõtleb , ei , enne peaks ikka ära pesema . muidugi , mis enam ära pesemas . Lakk jätta peale liivale , tolmule . aga inimene tahab toituma , enne parasiite alt ära ei korista . hakkab toitma ja toidab neid parasiite . et noh , siin nii pidu käib , ta paneb juurde neile , ta paneb kalamärja neile . Nendel lase mineraalidele ja vitamiinidele ka . jah , nad hakkavad palju olema veel rohkem , nad ei lähe mitte kunagi välja sealt , enne käib pidupäev , lauad on lookas kõigest . pakid . nii et  ennem kui inimene loobu gluteenist , leivast , kõik mis sa tootud , siin on midagi põieti . kui sa sööd liha , see on väga paha , aga see on palju parem , kui sa sööd teravilja . see on palju parem . teravili on kõige hullem toit maailmas . ja mis teevad inimesed ? vaadake , iga inimene , 8 inimesest 7 paneb kordi leiba saia . no rohkem võib-olla isegi  see on vähe inimesi , kes on loomustajad , kas sa oled aru saanud ? järgmine asi on see , et pärmseen , seda ei tohi sisse panna , ta jääb elama sisse , ta on parasiit , hakkab elama . ja ma ei söö pärmi 2 aastat ja mul valutas see kubesid , see liiges . ta valutas mul siis , kui ma tegin trenni . kui ma trenni teinud , ta jäi terveks , ta maksis tegema uuesti , hakkas heigutama , hakkas jälle valutama . no valusin , panin teepulli siia  teepulli kõrvetada , tooli ka ära , pange siia poole , kus see on . ja 6 aega määrisin teepulli , ma läks ära see kõik . pärmseen oli siiamaani sees siin . 2 aastat hiljem . ta ei lähe välja . ta meeldib sees , ta sööb seda ja protokoll räägib ka , kui te olete külla , te võtate ühe ampsu võile juba . pärm leiba , aasta aega võitlete sellega . aasta aega immuunsüsteem võitleb selle sama ampsu pärmsaia pärast . mida teeb inimene , sööb iga päev pärm sees , iga päev  tahab tugev olla , terve olla , immuunsüsteem võitleb elu eest iga päev sellega . Raimo , sa ütlesid , et teepõli ei lahjendanud , panid kohe nii nagu ta on . panin jah . ei kõrvetanud . kõrvetas küll . kõrvetas . kõrvetas ära . tundma vähem . toimis või ? nojah , aga ta nahka ei põleta . kui sa paned kubesse , siis põletab , ära pane kubesse , pane siia alla koonatõrke , kõrvuse peale pane lihtsalt . kõrvuse peale . see sa proovisid ju , kas sa juba proovisid ? sinna peab , ma olen kuulnud , et sinna peab ennem seda salvi peale . no siis sa tunned vähemalt kõrvetusvalu , aga mitte kubemvalu . mingi emurasva alla . petad ära . ei , emurasva jah , midagi peab alla panna , et seda põletada . jah , väga hea . ja siis järgmine asi , et kõik inimesed , kes köhivad , kellel on ohu on , onju , ma tahan öelda , et lõpetage piimatoorete ja kartuli söömine . ja samas jälle see , et sama teravili . kõik nohud , köhad on limast . ja kui inimesel lima kehas pole , onju , siis ühtegi kopsupõletikku , noh , kopsupõletikku pole kinnine asi . aga ühtegi sellist suurt köhahoogu , suurt nohu , onju , inimesel ei teki kunagi . Pole lima , mida välja ajada . ei ole , ei teki seda  ja kui inimesel on kehalima täis , onju , siis jällegi kõik süsteemid töötavad selle nimel , et liha välja saada . aga inimene teeb trenni , tahab , et kõik energia läheks lihastesse . ei lähe . energia läheb kõik puhastuse peale . ei ole võimalik saavutada lühi maailma rekordit , kui sul keha on umbes , onju , kui sul on autol on ees suured pidurid , onju , ja sa vajutad põhimõtteliselt Ferrari'ga vajutad gaasi , aga noh , sul on pidur peal , noh , kuhu sa kimad . võtad pidur maha , onju
sisaldad endu . Inimene , kes hakkab toituma , nii nagu ma räägin , vahedest ainsest toidust , see inimene saab aru , et on vanast logisevast passbussist läks Ferrarisse ja hakkad tõesti liikuma elus edasi . passbuss sätte saanud , logisesse , kõigil . inimesed elavadki niimoodi praegu . ja nad arvavad , kõik on terved , sest ümberringi on passbussid , kõik sõidavad passbussidega , kõik lähevad nii kiiresti edasi , onju . äkki mingi mees Ferrariga , mis see oli ? see ei ole võimalik , see oli ulme kõik . Ferrari sõidab tõesti kiiresti . et võimalik muutuma elu , tulla maha sellest logise bussi pealt , istuda Ferrarisse , sõita elus läbi elu hoopis teise kiirusega . siis läheb ju mõte selgeks . ja mõttel on jõud , näete . ja mõtlemisel on jõud . jõud on siis , kui mõte saab teostuda . kui kuskil energia tuleb ligi sealt tõesti , see toru on lahti , rakud saavad suhelda omavahel , ajurakud on omal suhtlemises . ka siin on pärmseen sees . pärmseen on samamoodi , on ajus sees . inimene kasutab ajust ju mingi 80%. Sest tegelikult pole ka energiat , et aju tööle panna . Aju vajab energiat . energia kaob ära kõik siia selle nõga peale . mis meie toodetest kõige parem on seene vastu ? Teie kuli ongi . parem toode on see , et ära söö , see sai . ei , ma mõtlen , see , ma ei söögi saia , ma söön sepikut . Pärmiga , jah ? sama asi . pärm , jah . kas sa oled sellest gluteen ? aga mul ei tee midagi . ei tee . ma arvan , et ei tee . aga ma ei liialda . see ongi see , et inimene ütleb , aga ma olen terve , aga tegelikult ta teab , sest see on . aga ma ei liialda , noh . aga kui sa prooviks ilma selleta olla . ma ilma selleta ka . saad sa aru , vaata . prooviks ükskord . et müts maha inimestest , kes on praegu sellises sinu eas . Need inimesed on elanud lapsepõlvest puhast elu . Nad on saanud omale sellise vundamendi alla . Pärnad lammutab seda , lammutab , ütleb , aga mul ei mõju . muidugi , pikka mööda vundament laguneb , onju , vaata , paks kiht on , onju . võtab maha , muudkui lihviks saab , võtab maha , ta ei lagune kuidagi moodi . aga lastel on vundament selline . jaa , aga kliisepik ikka noh , on parem . ta ei ole kasulik üldse . ta on hullem asi kui liha paneb . reklaami ohkad . ma tegin alguses juuretisega , noh , sõin täis terav maheleiba , aga ma jätsin selle ka . vaata , glükeemiline indeks on kõrge , see on see , see tekitab kõik haigused . jah , meil siin kasvab tatar , meil kasvab siin amarant , meil kasvab siin hirs , onju . kasvab hirs või ? ikka on Venemaal . valesti kasvab . täitsa toorelt söödi . Need kolm asja on need , millest tahate leiba teha üldse , küpsetada , onju . siis kasutage neid kolm asja . ma lasen toor tahta . jah . teen smuutit niimoodi . aga öö otsa tuleb jooksma . See füto-happe tuleb lahti saada , et siis pesed ära ja siis sööd . just amarant on see asi , mis maha vaikiti . ta on suur taim , ta on ilus aeda täis , ta õitab , onju . lehed kõlbavad salatiks , seemned kõlbavad toiduks , seal on palju toitunud , kui see vili üldse on . see on kasulik , jah . eelmisel esmaspäeval käisime Riina Raudsiku loengul . Ta rääkis , et kui inimene tahab , siis ta saab 6 kuuga enda tervise korda . saab , kas see on mõtlemine ? Butakova pani ta ka , kas esimeseks või teiseks oli see , mis ta on , see 12 punkti . mõtlemine oli seal eesotsas . psühholoogia oli esimene . jah , ütleme see , kui sa teed endale muudatuse ära , siis tuleb kõik muu järgi . ja et 1 aastaga isegi kõik rakud , isegi luurakud taastuvad 1 aastaga . aga ma tahan öelda seda , et kui see kõik on umbes , siis see ei toimi . sagurid ei toimi  enne ma pean selle kõik ära puhastada , siis hakkab mõte toimima alles . aga samas , kui sa mõtled õieti , et ma tahan muudatust , siis hakkavad tulema need muud asjad järgi . kui siis start ei teki , siis siin ei toimu midagi . siin tuleb toimima start kõigepealt , onju . siis see kõik puhastub ja siis see saab alles , tagasi ringiga tuleb siia tagasi energia , see hakkab alles toimima . kõik on seotud moodi . võtke joogakultuur näiteks , millest seal alustatakse ikkagi keha puhastamisest ja õigest hingamist ja siis alles tulevad mõtlemised ja meditatsioon . aga ennem sa mõtled , et sa lähed sinna joogasse . seda küll , jah . seda küll . et sa teed muudatused , ma hakkan millegagi tegelema . siit ma soovitan , et jooge vett kõigepealt , siit hakkabki pihta , aina vahet hakkab pihta veest . puhastage oma keha pidevalt parasiitidest , sest korterit pesed pidevalt , ei ole nii , et pesin põranda puhtaks , see 7 aastat ei läinud , onju . pesin põranda ära . ja määrdub põrand , keha määrdub samamoodi seestpoolt . kord kvartalis võtke ette põhjalik puhastus , puhastage 3 kuud . 3,5 kuud kestab see puhastus , mis ma soovitan . 3 kuud võite siis lüüa lolli onju ja 3 kuud hakkate jälle puhastama . kuule , aga vesi , vii neid seeni välja . Pole . kui sul põrand on . seeni muidugi ei vii . kui sul põrand on mingine kirp onju , sa võid pesta selle põranda , et ta põgeneb ära selle . ta ei vasta küsimusele , et
hiline see . ja see . saate külas . selle vastu ongi teepudel . ei , midagi muud . kuhu seda teepudeli paneb siis ? kas ma ei mäleta , kas paravaid . seal oli juurde ka , aga tegelikult . no paravaid pärmseene vastu ei aita . selles olen ma sorvkindel . saab aru sellest , inimesed , et ärge tegelege tagajärgedega , ei ole mõtet tagajärgi lappida , neid jäädagi lappida . põhjust pole paravaid , ei söö seda pärmseene . see on usside ja muude asjade väljaviimiseks . et midagi pähklipule . et seal klappimine on palju mõttetum asi , te jäete klappimine sisse . võtke ära põhjused , aga kaob ära tagajärg , ei peagi , ei peagi tegema midagi muud . kuule , aga räägi sellest , mis sellest valkudest , et ikkagi mul ei saa aru saanud , et kust neid valke siis saab . no vesi või seeni välja viis . et sellest protiivitest ja noh , mis nendest tootest . et kõik seemned , mis pähklid on , et seal on palju valku , aga seal on nad koos inhibiitoritega . inhibiitor on siis see asi , mis on selle ära säilitanud niimoodi , et ta säiliks neid hästi kaua ka loomade soolestikus , et ta oleks veel nagu käikis kiiresti läbi . ja et nad viiksid ka kaugele , et ta läheks kasvama ja nad ootavad ka kuivana uut soodsat aega , mille kasvama minna . sellepärast , kui inimene sööb siis nagu ära nüüd kõik seemned , sööb ära ja likku ei pane neid eelnevalt , siis tegelikult need inhibiitorid hoiavad seda kinni , seal käib kehast läbi , aga sealt ei tule eriti palju välja midagi . Need kaitsevad jah . sellepärast on vaja nad ennem likku panna , tekitada , ära petta , et nad vaatavad , voo , nii niiskust tuli , hakkab kasvama , siis ta avaneb , hakkab välja jääma idu on ju , siis sööge ära ta . siis ta on saadaval , kõik on olemas seal . ja iga pähkel ka , seal kui see maapähkel ei sobi . maapähkel , võtse pähkel , maapähkel on nuvaline . ta on täis seda teised inimesed ütlevad lihtsalt , et teised teaks . see peaks olema maauba tegelikult , ta on uvadele pähkel . mis kartul on ka nagu selle . tärklis täis kõik . maavitsaline . tärklis täis , tärklis on see sama lima kõik . midagi sa . et kui keemiline indeks on . mida sa . kui sul valik on toitu . Raivo , mida sa nagu sööd tavaliselt siis ? meil on ju kaupas täis siin . ei no jaa , aga see on nagu mingi . kokteile on . kokteile . kokteile , puhtal kujul  tegin omale tökati 600 grammi ja ei olnud ära , ma olen kõht täis , ma võin 6 tundi mitte süüa enam . siis mingid puuviljad või ? puuvilju ka , aga noh , poes ei ole puuvilju müüa , mis . poes puuviljad . raske ka toimub maailmas nii palju . see on , ta räägib seda , Mikka , et kui inimesel on aasta aega mööda läinud , aasta aega inimesel toimub muutus on ju , et see kõigist lahti saada sellest , et keha hakkab teistmoodi talitsema , kulub aasta aega . ja aasta pärast inimene , kes sööb , ta alustab täpselt toitu , ta piisab 2 lõunast päevas , tal ei tule meeldegi , et tal kõht tühi on . keha on niivõrd lahti , kõik omastub . arvad , et sees pole , kõik jääb talle . siin pole midagi on ju . nii et inimene hakkab nii vähe sööma lõpuks , ta saab kätte sellest korra pumbrohti teeb oma salati ka kausi valmis on ju , sööb ära ja tal on terve päev kõht täis . ongi nii noh . aga vaadake poodi , inimesed väsivad kottide kaupa koju oma asju on ju . väsivad on ju , kõik madal läheb ära sees on ju . on ju , midagi ei avastu . parasiid söövad ära elamuse eest on ju , läheb jälle poodi ja läheb . hurraa kaup kõik on ju . täitsa patti kaup kõik ära . räägi , mul pole raha , et süüa paast toitu , aga et tassida koju selle möga on ju , kottide kaupa , seda raha on tal küllalt ja küllalt ja küllalt . kõik on siin peas , siin inimesel on ajud jumbes , inimesed ei saa midagi aru . zombikarbid , TV-karbid on nii ära zombistanud . aga inimesel on raske niimoodi , et lähebki oma sinna koju või seltskonda või kollektiivi ja seal on kõik teistsuguse mõtlemisega . aga mingi sinna . siin kuulavad , kes kuulevad sinna , et sinna . Agnes , kui palju naisi on , jääd maha oma mehed , just naised , sest mees paneb õlle , aga naine saab aru , et see energia , ta on vampiiriks muutunud . kui kõrval on mees , kes joob õlut , on ju , siis ta on energia vampiir . ja naine ütleb lihtsalt , et ma lähen minema ja minema , ta hakkab uut elu elama , aga paneb väsimust . tal hakkab kõik elus laabuma , on ju , sest see halb ankur on kõrvalt ära kadunud . õlu on jälle pärmiseen . jah . väga hea ja kusjuures see liha . mees sööb liha , et saada testosterooni , on ju , testosterooni saada . ja ta sööb liha , mis on täis kasvuhormoone , östrogeene . punitab sisse omale koos antibiootikumidega neid on ju . ja praegu on liha täis östrogeene . ja see on paradoks on ju . kui mees sööb liha , saad oma nagu väga testosterooni , siis ta sööb sisse liha , mis on täis östrogeene , mis sa selle kohta ütled ? see on lollus . mehed ongi lollid . sest on teada , et on ju , meie kõrge rõõm . tehke klubi . vabandust , vabandust .
tegelikult . Järgmine on naiste spordipark . ei ole . et just naised , kes teevad trenni . ühed on ühtmoodi tarkad , teised teised . et nad sageli võtavad just nagu , nagu meeshormoone , natuke kuulda . tehke võtsid pärast , onju . et nad saavad testosteroone , see on jõud . testosteroon on see , mis meile jõud annab ja mees sööb liha , et jõudu saada , sööb estrogeene sisse . ehk ta sööb sisse antijõud omale ja mõtleb , et ma olen saanud tugevaks , onju . aga estrogeen toimib teistmoodi . saab omale suured rinnad ja rikkuv kõhu . kala . niimoodi . ookeani kalas ei ole . see on ju praegu . no seal muidugi igas valki lastakse sisse . seal on kõik raskemad talvid igal ookeani . mis asi ? kõik paneb kokku ookeani , mürgid . kõik põllud paneb mürgid , kõik on sinna ookeani kokku , nii et ookeani kaupa ma ei soovita üldse suhu panna . see on niimoodi . see on , see on see , sest see viimane põhi kui kõik kokkuvoolu . et selline maailm oli praegu . ja põhimõtteliselt ma panin pidi kokku teile . et kes tahab olla siin , minu poolest , ma olen siin küll sõbraga siia jäänud , emast sõpra siia jäänud . ekstravad ekstravad sinna , aga ma lasin välja ja ma tean , et siia tuleb inimesi juurde , sest ainult väljapääs on olemas , vist ei ole . kes tahab proovida , siis proovige , saab elu ennem otsa . inimesel ei ole väljapääsu . elu on lühike , näete siin , kui ma kirjutasin , see on väga pikk iga siin . aga kuidas tervislikku toitumist siis õppida , et Facebookis otsida toortoit.ee Facebookil on õppima hakata seda , sest ma mõtlen , et kui inimesed ei oska , ta ei tea , millised lehed on olemas , millised toortoit , mis asi üldse on toortoit ja nad ei tea ja nad lähevad siis . seal on nii palju , et noh , saime kaupa uurida , mis saim on , mida ta annab . tehke lahti , et seesama see . kust seda õppida ? et piimahookas , hästi võimas taim on ju . et nõgesed , naadid , kõik asjad , sööge ära , üks kausid ja särad , ei taha muud enam näha ka . ja lõpuks on see , et inimene , kes on täis puhast energiat , ta ei taha alkoholi näha ka . et see , vot see nõukaaegne inimene , kes riigist välja ei pääse , et siis ta ei teagi , et noh , Jaapanis süüakse ju mingeid , eks ju , lehti asju eluaeg , eks ju . sest noh , lasta rääkida seda , et miks inimene joob alkoholi ja teeb ja sööb palju kooki , teeb suitsu . tänu sellest kõigest on nii , vabandust , sitt olla . et otsib omale mingit lahendust , joob alkoholi , ta saab korraks välja siis , pilvesse minna  ta unustab ära , et tal nii sitt olla on . ta vajab luud . ja siis ta tahab kaineks onju , tal on veel sitem olla onju . ja ta sööb kooki , sööb vorsti , kõike sööb , noh , ta õgib kogu aeg , see tekitab endorfiine talle . sööb ennast selliseks . ja mõistus järjest vähem . ja mõistus tahab aina rohkem umbe onju , aina suurem masendus onju . ta rohkem tahaks süüa , rohkem tahaks juua , rohkem tahaks suitsu teha . inimene ketrab ennast nii kinni ja lõpuks on kirstus noh . see kõik on nagu selles mõttes , või siis jääb siiapoole , kus on nagu ütleme . aga kuidas need tippsportlased või tervisesportlased , kes on mingis spordiklubides ja asjades ja söövad ikka seda jama sisse endale ? ei no kastuna neile , kastuna , maata kastuna . teiste järgi nagu lapsedki , et näe , see sööb seda , ma söön ka seda , selle firma asja , eks ju , see firma maksab mulle kinni ja kõik loomulikult ma söön seda . aga ka nagu , kas see mõistus on neil ka nagu ära natuke ? ma räägin , et kõik , kes vaatavad T-karpi onju ja sealt need reklaami jälgivad , need ei jõua mitte kuskile . see on kõik ette aga proovige enda peal , ma räägin , et inimene vaatab kõrvale samasugune onju , sul põlv valutab , mul selg valutab onju , noh vabandust , tal valutab selg onju . et ühe pea valutab , ühe parasjagu haige onju , kõik ümberringi on võrdsed onju . räägitakse , et piim happe eest , et siis õlut joo pärast võistlust . et tead , on valikuid teisi . et meil on see asi on halb , et meil ei ole võrdlust kõrval , kellega ennast võrrelda . kõrval on kõik sandid , lombakad , pool põdurad onju . siis inimene mõtleb , et see ongi , kõik on korras ju . et see ongi reaalne . jah , peabki olema nagu . jah . sul moodne . ja ma räägin sellepärast , et . suured hinnad . mida rohkem inimesi on sellised , kes on peaaegu üle teistest onju . teevad lihtsalt suurema koormusega trenni ja on kogu aeg terved onju . siis tekib mõte see ainet , aga kuidas nad saavad . siis saab aru , et midagi on valesti nagu . puhta vabandust oma ette teha . riiklikul tasemel ei ole kunagi huvitatud oldud , et inimesed ise mõtleksid . ei olegi . aga kust praegu nagu niisuguseid taimi saab või selles mõttes nagu mingi supermarketist ei saa või ? see oli siia poodi praegu ju . mis mõttes nagu mingit neid tablette või nagu neid asju , mul on kuival kujul nagu . et seda räägib niimoodi , et on inimesi , kes söövad kõike muud sodi , söövad ennast nii haigeks , siis lähevad apteeki , ostavad vähe taimi , siis peavad hinnad ja ostavad avamanti et terveks saada . aga neid , kes seal muud väga ei söö , söövad iga päev tüübilt avaranti , et tervena kogu aeg olla . see on valik lihtsalt . võib ju süüa makarone kogu aeg , kui kehv olla , siis minna apteeki , purst piruliinat osta onju , väga kallis on . ära süüa , loota , et terveks saab onju .
aga kui sa mõtled, on see süüa selle jama sisse, siis see on minu elu. Kui palju maksab mu elu? Sest täiesti lähen poodi, vaatan elu hinda, 2 eurot või 6 eurot, no võtan 2 eurot. Aga nüüd mingid siis pulbrid. Räägi siis, mis need pulbrid sisaldavad? Nii üksikas. Või kuidas sa neid sööd? Ma tahaks, et sa sellest... Mina ei olemas neid. Mida sa kolmata päevast sööd? Proteiinidest räägi, palju, palju. Aa, jah, väga hea. Võta nüüd suhe nagu selle lihaga ja sellega, et kui ma sööks 100 grammi liha, et siis on nii mitu kapp. Proteiiniti on siis tain aminoappe, mitte valk. Või aminoappe vahen selles, et me ei vaja mitte valk, me vajame tegelikult, et valgu tehta aminoappe. On nagu vähke, kus on koori ümber. Ei, me ei vaja vähkeid koos koorega, me võtame see ära koorima. See vähke välja võtta. Ja keha kulutame energia selleks enda, et seda koort ammutada, et valku ammutada. Ja kui me pähke ära lõgume, siis me läheb koor järgi, see on prügi. Kui me koore kogu ära viskama enne. Ja kui valk laguneb, siis ta jääb järgi ammoniaak. Ammoniaak on siis see asi, mis poti aiseb pärast. Ja see ammoniaak tuleb välja viia. Selle tegel juurde tuleb anna viia, ammoniaak. Ja kui me nüüd sööme puhast aminoappet, siis me ammoniaak enam ei saa, kuna ammoniaak on seda kõrvaldatud. Me saame, ei saa saad glükoosi, mida me niigi palju saame. Vaid me saame saad puhast aminoappet. On kamera kohal. Nii et proteiiniti on selles mõttes, et kui on mingid uvad herned omastavad 30%, et siis muna 45, kui see on küsitav, siis proteiiniti omastab tegelikult 20%. Proteiiniti omastub 20 minuti jooksul. Kui ma võtan nende treeni sisse, on ole proteiinitid koos vitamiinidega ja mineraalidega, et koos omastuvad. Lähen treeni, ma tean, et 20 minuti pärast oma lihased on täis laetud ja küsivad, anna mulle nüüd tulb enne ja ma annan tulb enne. Nii, ma nüüd suht aru selle lihaga, et see on 5 kapsit või mis on see tavaline toos? Et võta kui 12 või ta on. 12, jah. Ta on kõigem, aga ta on selles mõttes, et ta on puhtam. Kas kommutnikavad annavad nagu, et ühe kapsli 10 kilogrammi kohta kehakaalu kohta? Nemad annavad loengus sellise valemi. Üks kapsel 10 kilogrammi. Jah, üks kapsel 10 kilogrammi kehakaalu kohta. Ma saan parem rohkem vitamiin, rohkem mineraal, rohkem proteiinid. Aga siis ma peangi 12. Aga kuidas nii rikkaks saadad nii palju neid süüa? See on poole kuu, see on vähem kui poole kuu normaal. See on see, et te vaadake, kui inimene on kuus kui väsinud, ta on pool põdur, teab magama, et ette läkete enne. Ta elu tõgelus lõpeb, loomik lõpeb ära selle ajaga. Aga inimene hakkab nüüd pikka mööda oma lahti saama need parasiitidest, tal tekib energia, hakkab sõnud uuresti hoitu, ta hakkab selle omastama. Inimesed tekib palju energiat, inimesed tegelikult loovu perioood, muutub kella 6 õhtu keskkööni, kella 3 öösel. Selle ajaga inimene loob nii palju rikkust juurde ja saab seda rikkust kasutada oma hüvanguks, oma arenguks ja mida rohkem ta kasutab, seda rohkem ta tekib loovust ja rohkem ta saab raha luuga. No ta peab see mõte olema, et ta tahab enda hüvanguks hakata tegema, mitte et... Sest ma räägin, et on kahte kui teid. Orjata kuskil. Üks tee on nagu välja poole, mida meil rohkem minema hakkas, seda rohkem põhjast, kui teine pool on sisse poole, kui hummikusse. Mida rohkem minema läheb, seda rohkem kirjem kirste läheb. Aga see on suhtumis, kuidas sa teed, sa teed orjama, sa võib-olla teed hea rõõmu Ei tee rõõmuga, pala teadust ei peta. Jah, et võib-olla ei ole ikka nii, et... No aga töö ravid mingis mõttes... Aga ma tahan, ta on nüüd seda öelda, mida puhtema toit... Töö teeb vapaks. Ma mõletan seda. Jah, see on sõige nõuka, eks? Mida puhtema toit, seda rohkem inimesel on energiat teha midagi muud ja kui inimesel on energiat teha, siis inimene hakkab looma. Ta ei pea mitte tööl olema, ta hakkab looma, hakkab arutada ka looma omale. Looma on... Loob tarkis omale ja inimene on tark, ütleme mitte tark, kui inimene arukas, aru on peas, siis inimese on alati raha. Inimese saab alati teha kõike, saab oma arukust iga pool müüa. Aga kui pea on tühi enne ja siin ei liigu energia, siis ta võib seda tööd teha nii palju kui füüsilist või jaksab, kui palju ta seda veel laengus seis on enne. Seda pole, siis on kõik enne, sest pea ei võtta vastu midagi. See pole mahtu peas. Kui vett ei joo, siis ei ole võtta enam mahtu. Tavalist vett ei või juua nagu. Ta ei omastu sul, sa ei ootast? Ei omasta. Kui sa tahad välja viia kohe kaalium, kaltsium, magneesium ja naatrium, siis joo seda vett müügi. Sul jääb kohe vähemaks, kohe lambud elu neid. Raimo, ma olen mis küsimus korallil ego.
palju tegelikult seda korallivett päevas tohib juua ja kui palju ühe korraga tohib juua ? Kui sa hommikul ärkad , siis ju ära vähemalt 640 grammi , sa mõõdad järgi , siis sa paned käima keha . No, see on rohkem vaja . ja hommikul joo pool tundi , siis peab ausi , siis sul keha hakkab üles , sa kõik jägidad välja , siis käi ära vetsus , tee pära suu tühjaks ja siis hakkavad hommikul sööma või toituma onju . nii et hommikul ära ja tegelikult sa peaks jooma vähemalt 30 grammi oma keha poolt , ühe kilo kohta . kui sa kaalud 90 või ? jah , ma arvan . kaks pool litrit sa vahendad . nii et ma räägin , et te võite seda vett juua , onju . see vesi on pluss laenguga , ta võib teil kohe välja seda rakuenergiat . ei ole . näeme ikka sõjavett , ma olin korralik . et see vesi on happeline , ta lammutab luid , kõõlusõid , hambaid , elundeid lammutab , onju . ja kui kahju 6%, siis on , kui pole kahju elundit , siis jooge seda vett edasi . okei , ainult siis see korallivesi põhimõtteliselt on . no äärmisel juhul . ta on aluseline küll ja ta peab olema ainult ja ta peab olema pehme ka . aga see on mingi allikavesi . aga see on . Kui vesi on kade , siis peab vett peale seedima hakkama . niigi pole energiat ja inimene hakkab veel selle vee molekuli lammutama . see on kade vesi , ta on läbi pressi käinud , ta on moondunud . ta pole loomulik enam . allikavesi on hea vesi , aga kas ta laen on , see on nagu omaette teema . kuna üle pritsitakse seda . ja kui õhk on plussmärgiga , siis õhk võtab veel miinusmärgi ära , veel ei saa miinusmärki olla . maapind on ju nii must , et . ma räägin inimesed , et ärge hoidke kokku 60 senti päevast , onju . see elundid , luud , hambad ei maksa seal , ei ole nii odavad , et neid nagu ammutada selle veega . see on suur kokkuhoid . Inimesed , ma nägin Brasiilias , ostavad poest plastpudelites omale vett , mis on palju kallim kui 60 senti . ja võtan pudeli , vaatan , seal on täis fluoriidi , seal on täis kloori , seal on täis konservante ja ta joodab ajutumbed , et ei saa midagi aru . fluoriid on sees , noh  seal on sees , bisfenool A , mis eraldub plastikust . mürkaine juurde siia kõik nagu vähe oleks seda onju . seal on sees dioksiinid onju plastpudelist . nii et inimesed tegelikult saavad igalt poolt mürki nii palju , et nende keha kunagi puhtaks ei saagi . maks ei saagi puhtaks ja ma toon näite , miks maks oluline on . kui inimene joob alkoholi õhtul ja hommikul ma lähen kell 6 seda äratama . Lähed magama , ütleme keskel , pisut kõik kell 10-st . Kaks magama , 10 pean äratama ja siis ma ei saa püsti voodist . miks ? Alkoholi ei . aga mis siis , tuleb püsti . ei saa . miks see ? vaata see kaine , olen küll , tuleb püsti , ei saa . miks see ? jõudu pole . sest maks on mürke täis ja maks aegeldab alles . ja kui maks on mürke täis , siis kaob jõud ära inimesel . inimene on nii väsinud , kui musta maksa . kui maks on puhas , siis kaob ära väsimus . see on näide elus . kuule , aga selle proteiinil midagi teist toodet ka samal aastal . Bio-Shape jah . Bio-Shape , see on mis on vegan shape või ? ei , Bio-Shape on sama purgi . ma ei ole seda näinud üldse seda . see peab olema aine enam , et seal on sees räni . räni on kroom , ta on sees kroom ja see kroom vähendab seda kisu . Bio-Shape . huvitav , aga seal nimekirjas kuskil . on küll , on küll . on need pakid on üleval mingid Bio-Shapid või ? ei , see on vegan shake ja bio shake . Bio shake jah . mitte shake vaid shake , šape . mitte šape , aga šape . nii et elu paraku on selline , et mina ütlen , et siit matriksist on väljapääs . aga see on tegelikult , see on neile , kes tahavad tulla . kes tahavad ära süüa kotlette , praadida kartuleid kogu sedasi ja süüa seda saia , siis see on teie valik . see on ainuke võimalus eeskujuks olla . ega mul ei ole muud valikut jah . ma olen kuulnud nii palju mõnitusi , et inimestel on nii kinnitatud seda , kui ma liha sööma ei hakka . peetakse normaalseks seda . kui ma liha sööma ei hakka , onju , siis ma olen kuulnud , et ma kukun kokku , onju , et ma olen mees , ma kaob patent ära ja ma kõik asjad räägitud , onju . ja mul ei ole muud teha , kui lihtsalt puust baasist nagu ennast maksama panna ja öelda , et ma olen teist parem . ja ma olen ka . kas te selle kognitiividega võttes mingeid vitamiine ka lisaks ? kõike. Keha vajab vitamiine , mineraale , oomega 3 vajab just , ta vajab veel aminohappeid onju ja fermente , et viit asja . ja ma võtan kõiki neid asju . ma võtan neid rohkem igaks juhuks , parem olgu üle , kui puudu on .
ja Raivo , vaata , me siin kontseptsioonis räägime neid teatud arv valke , et kas me siis taimsest nagu saame nad kõik kätte siis 20 või 22, mis me siin räägime inimestele . noh , kui suur valik taime siis saab , aga ma noh , soovitage tegelikult , meil on ju maailm lai , et sööge Spiru linnad , seal on 8 olemas ja kui 8 olemas , siis teised tekivad 8-st . me keha toodab neid , et kui fermendid olemas on enne kehas , mis aitavad seda kõike seal luua enne ja kui kehal on nii palju energiat , et ta saab kõike muundada ja toimetada ja luua . maks peab ka puhas olema seal , toimub see nende valkude . maksa saab puhastada ainult . nojaa , aga kui inimene rohkem paneb juurde , kui puhastab , onju , see on näha ju . kui inimesed lähevad topsiks , siis järgmine maks ei jõua ära puhastada . ei , selge , noh , toit peab õige olema . ma ei ole maksa nii kaugele jõudnud , et puhastada toortoitu , selleks , et aastal 58 oli mul vene teadlane Ugo tõestas ju , et mikrofloorat on kahte sorti , et üks võib mingi seda rämpsu  ja teine , mis toitub sellest puhtast toorsest taimetoidust . ja see , mis , kui sul on see mikrofloora juba nii suureks kasvatatud , mis seda toore taimse toitu sööb , siis põhimõtteliselt ta toodab sulle absoluutselt kõik , mis sul vaja organismis on . et sina pead toitma seda mikrofloorat ainult mingi taimse toore toiduga ja see annab sulle absoluutselt kõik . sõltumata sellest , mida sa sööd , sa võid kasvõi seal mõne õuna või ükskõik mida . see mõeldakse küll , et selles nagu ütleme , seal õunas võib-olla ei ole kõike noh , neid mineraale . samas on tehtud ka katse , et on pandud , ma ei tea , kas mingi verikarpe kuskile puhtasse vette , kus ei ole kaltsiumi sees näiteks ja ta on kasvatanud endale uue koore sinna peale jälle ja kuskilt ta ise nagu töötab ja teeb seda , et see on . Venemaa külas oli üks , noh , see , mis see Strandvee teelas , ma vaatasin Venemaalt rendile , siis ta seal rääkis , et ühes külas olid , elasid üle 100 aasta kõik ja siis hakkasid uurima , mis on , et Aafrika vesi jooksis vanade merekarpide ja nende vahelt läbi ja siis see vesi oli jah , niisugune , et elasid väga palju , olid seal üle 100 aasta . ma tahtsin , allikad on niisuguse koha peal , kus on maavane päri või midagi siukest , mis ta teeb nagu seda aega annab . ma tahtsin tuua näite veel , et kui inimesel on veel , on mingi kompostihunnik  kodus , kui ta paneb siis nagu neid mingi taimevarsi asju paneb , kas see kompostihunnik on seal , on ju , ta ei hävise kunagi . ja kui inimene hakkab sinna panema oma keedetud söögi orlust , keegi kartule jääk on ju , mingi pudru ära keedetud sinna panema , see hunnik hakkab paisema . hakkab paisema ja küsimus , miks , on ju . sest see , mis toodes on , see laguneb , aga see , mis on keedetud , see mädaneb . nii et see keed asi mädaneb ka inimese sees . see on kogu aeg pisikud , kogu aeg on paletikud  nii et mõelge ja kes tahab saada välja siit laboriendist , siis on üks teend . ma mõtlen kõigile vahel ainult , aga vaid testida ei ole . looge vett ja puhastage keha . siis need külmutatud , need igast komplektid , mis on , need ka siis ei sobi , on ju ? ei , külmund ju sobib , see väheneb küll , aga nad ei hävine . no mis need on , need poes igasugused herned ja porgandid ? poes öeldi , selle kohta öeldi , et nad on ennem võib-olla seal kuumtöödeldud isegi , siis ära külmutatud . kes need soovid on , keegi ei taga seda . sa ei tea , mingit töödeldud . ise paned . seal võib-olla on mingid mürklaused läbi lastud võib-olla enam . säiliks , jah . aga ma ei saa aru , siis mida süüa siis nagu tsiitost mingit süüa ? see ongi toit . kui süüa tahad , võid poodi minna , kui toitu tahad , siis saad süüa . see vahe ongi . aga mida sa soovitaksid nagu ? kõike , vitamiine , mineraale , kõike on vaja . miks , sa oled ju käinud kunagi sinna ? kunagi käisin . ma räägin seda , et söök on poes , söök täidab , aga ei toida . aga toit on siis see , mis on siis elav , kas keegi elab maal , sööb oma põllu pealt , on ju . kes elab linnas , põldu poole , siis on see valik siin , on ju  ma ei tea , edasi tõsta , minge maale elama , pane väga , laega talu , sööge umbrohtu . kasvatage ise ja puhtalt pinnas ja kõik on toit . aga kõik , mis poes on , kõik on söök . aga see on nagu banaan ja niisugust kauplust mitte midagi osta , jah ? ära kiiritatud . kiiritust täis , mis ma teen sellega . kahjulik ju . kui ma ütlen kellelegi , lähme Tšernobõlisse , niimoodi , ma ei taha tulla seda kiiritusena , aga see banaan , mis ära kiiritada , siis pole vaja . söön nii väga . kõik viljad ära kiiritatud . kokteilid on , jah , et on praegu on 3 eri purki meil , meil ennem oli rohkem , no piimaga on ka , see ei ole minu jaoks , on ju . et teed kokteile ja kusjuures ära tee jooke , tee oma tökad , paks pudru . see mõte ongi selles mõttes , et kui sa paned seda vett , on ju , õiget vett paned ja paned sisse toitu , siis ta ei sõidu ära . aga kuna ta on pulber , siis ta on vesi välja võetud . kui sa paned sama palju vett tagasi või kui seal peaks olema , mitte rohkem , on ju ,
see oli tegelikult samastuma. Kui ta on paks tõkad sees, nagu ta enne oli enne, seal ei olnud nii palju vett, et kõik ulpid selle. Mm-hmm. Siis joogi, et seal oleks hästi vähe vett, aga ta oleks nagu paks pudu sul, ei osa ära enne. Ja sellest mõnud. Ma teen toor tapraga, väga hea toor tapraga, pane need juhu. Sa võid võtta mingit muud asja, jahvata ära see kõik enne. Ma mahe poolest too, sa ei pea neid sööma. Jahvata ära, teemal jahusid, aga ära pane segamini. Kui valmisid esikult. Ja ära pane segamini puuvilju ja juurvilju, ära pane segamini pähklid ja puuvilju. Need ei sega peanud siia panna. On laus toitumine. See sedib ära. Ta sobib kokku asjad. Tee toorelt ja võta mahedalt. Kas sa sööd nii sama või teed oma purviks nii kerge. Putid panid pesemata, praadimata, kõikub raadio järgi, nii aga lõikuma pea. Mis sa paned purki ja tära, 3 minutit on kõht täis ja lähed ära. Mille aeg maksad? Kus ma arvan, ma selle ajaga teen nii raha, mis ma hoppa jään. Aga kes kartulid koori palju nii kaua, keedab seda tundi aega, poite panime seda palju, kurdub 2 tundi, raha ette enimata. Küsid, kus ma raha saab, kus raha panid, aeg kaudus ära kogu küll. Kööki küürisid. Ma kööki ei küüri, mulle poite panni, mulle vaja, mulle kõik on minu aega, kõik on raha. Kõik on nii loogiline. Ma see korralli võt siis 1,5 liitrit päevas, jah? No see on sellel, kes palu viski kilogrammi. Et see on ühe pakikuse kohta, või? Sina pannud 2 pakki vanema päevas. 2 pakki, jah. Kui see ühegi paned, on ka hea, juba vähemalt midagi toimib. 3 liitrit siis tähendab või? Jah. Julge. Jah. Aga ilma veeta ei jõua toit rakkudesse ja jäägid ei ole välja. Rakud appenduvad. Vette maja. Olgu. Aitäh, Nero. Aitäh, ma kuulitan.